Mu gihe abategetsi b'u Burundi babandanya guhakana ko ata abantu bafatwa n'inzego z'igihugu bakabugwa irengero ryabo, mw'ishirahamwe Focode turemeza ko abantu barenga 250 bafashwe hagati y'umwaka wa 2015 n'uyu mwaka wa 2021 kandi bakabugwa iyo bagiye. Ibiharuro vyacu turazi kandi ko ari ibiharuro bikiri munsi cane y'ibiharuro bivugwa n'ayandi mashirahamwe, kubera ko dufata umwanya utari muto wo gutohoza ku muntu umwe wese tuvuga ko aba yarafashwe akabugwa irengero ryiwe. Ikigira kabiri, muri Focode turatewa amakenga gose n'ingendo yeze cane muri kino gihe, aho gufata umuntu yiketswe ko icaha bisigaye bikorwa mu nzira imeze nk'iyo kumunyuruza, cane cane iyo bikozwe n'inzego ziperereza. Aha rero bica bituma mwiperereza abo bashatse babajana mu butungane, abo bakaba baremeye ko aribo bari barabafashe, abo badashatse nabo bakabica. Muri ico gihe iperereza rikazokwama rihakana ko ritigeze ribafata. Ibi bintu turasaba abategetsi b'u Burundi kubihagarika burundu. Ica gatatu kiduteye amakenga muri kino gihe ni ingene iperereza ry'igisirikare muri iyi misi ari ryo riri imbere cyane mu bintu bijanye no gufata abantu b'abasivile. Mbere bene abo bantu iperereza rikaba ritigera ryemera ko ryabafashe, benshi muri bo bakaca babugwa n'irengero ryabo. Turasaba ko igisirikare comenya ko atari co kijejwe gufata abasivile no gupfunga abasivile. Ibi bintu nkuko twagiye turabivuga incuro zitari zike, igihe cose umwigeme canke umukenyezi apfungiwe mu kibanza kitazwi, cane cane ikibanza kiba kigabwa n'abagabo, bikunze kuvyara ifatwa ku nguvu ry'abo bakenyezi. Turasavye abategetsi b'u Burundi bahagurukire kino kibazo, bibuke ko abo bakenyezi n'abo bakobwa bafatwa arico kimwe n'abakobwa bibarutse, arico kimwe n'abakenyezi babo, arico kimwe n'abashiki babo, maze nibareka ingendo ikamenyera, bamenye ko ni ivyo nyene bizoshikira ababo bafise ku mutima. Ubugira kane, mw'ishirahamwe Focode turatera ivyatsi ingendo y'umugwi w'igihugu ujejwe ivy'agateka kazi na muntu, aho wonyene usigaye wubahuka gufukira ivyaha bikomakomeye cane mu gihugu. Ni nayo mpamvu dusubiye gutera kamo amakungu ko mu kwezi kw'icenda kuza bokongera ikiringo umugwi wa ONU ujejwe gutohoza ivy'agateka kazi na muntu mu Burundi, kuko atagwego rwigenga dufise mu Burundi rushobora gukora ico gikorwa. Mu kurangiza twagomba dutera kamo abarundi bose, tubasabe gukikira imiryango y'ababuze ababo, na cane cane aho usanga haranyurujwe serugo. Muri iyi ndwi twararonse intahe z'abandi babuze abavyeyi mu 1972. Baratubwira amagorwa umuvyeyi baba basigaranye yagize kugira ngo ashobore kubakuza n'intambara y'abafise, haba mu muryango, haba mu kibano, haba mu gihugu. Turasavye umwe wese mu vyo ashoboye agerageze kwitwararika umuryango yoba azi ko serugo yanyurujwe akabugwa irengero ryiwe.